тваё, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Павел. Павел, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Пётр. Пётр, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Андрэй. Андрэю, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Караліна. Караліна, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Уладзіслаў. Уладзіслаў, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Ангеліна. Ангеліна, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Карл. Карл, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Марыя. Марыя, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Яніна. Яніна, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Елізавета. Елізавета, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Марыя. Марыя, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Альбіна. Альбіна, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Марыя. Марыя, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Пётр. Пётр, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Барбара. Варвара, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Марыя. Марыя, прымі знак дару Духа Святога. Супакой табе. Соф'я. Соф'я, прымі знак дару Духа Святога. Агнеса, Агнеса. Агнес, прызна дару.